Reit, Gary, croeso nôl, mae'r clwb rygbi Llambed. Diolch yn fawr iawn. Neis dy weld di. Noson fawr da gwyl golwg enno. Ie, dyna'r gobeith. Wrth gwrs, ni wedi bod yma 2 flynedd yn olynol yn gwneud golwg o wyth. A mae fel fersiwn fach o golwg o wyth yn un o, le'r gynulleidfa sy'n mynd i wneud y gwaith yn ytrach na cael panelwyr. A wedyn, wrth bod hwnna mas o'n ffordd, wy'n gwneud set stand-up wedyn yn trafod ffaith bod fi type 2 diabetes. A mae'r noswaith yn cael ei recordo, achos mae'r peth yn asgwrn cefen i raglen ni'n wneud i Radio Cymru, fydd fe mas ar 14 o Dachwedd sydd wedi gweud bod yn World Diabetes Day. So fydd gyda ni'r set stand-up yn fel cefndir y peth, a wedyn arbenigwyr yn trafod yn fwy difrifol y ffeithiau felly i wneud a clefyd y siwgr. Noson o werthin i wyfo fan hyn heno, so dwi ti'n clymu hwnna mewn gyda clefyd y siwgr? Wel, mae'n rhyfedd, achos pan ges i'r diagnosis, a oedd y doctor yn mynd trwy'r fath o bethau oedd yn mynd i ddigwydd oherwydd yr afiechyd, y gyd oedd yn mynd trwy'n hen i, oedd y llinellau doniol yma, a wy'n credu mwna ffordd dda o ddylio. Bydd yn gweud laughter is the best medicine, a wy'n credu mwna, falle'n gweithio. Wy'n gwybod, mae cwpl o bobl i gweud, wel, da iawn ti am wneud e, a mae'r ei arall yn gweud, wel, wy'n siŵr style ti o'n trafod, wel, gamre gyda fi. Wy'n sneb arall yn wy'n gallu wneud e. Byddai fe'n wahanol sydd fi'n gwneud jokes am ti afiechyd sydd ddim gyda fi, ond gyda hon, a wy'n credu bod hi'n fair game, byddwn ni'n gweud. A mae bobl clonc yn cofio Americ, gyda parch mawr, maen nhw'n abod Morfydd. O ble mae'r hiwmor a'r diddanu yma'n dod? A rhyfedd, o'n i os o'n meddwl, taw wrth dad, achos oedd e wastad ni mewn tŷ tafar, oedd yn adrodd stori, a ffadd y stori mewn lan o oesoedd, mewn hir wyntog a rhyw punchlines. A wedyn dros y blynyddoedd, i fi a'n war wedi sylwi, taw mae'r hiwmor stydi yn bendant yn perthyn i mam. Cyman. Achos mae'n eitha siarp, a mae'n gweud beth sydd ei meddwl i, wy'n licio hwnna. Sori, fydden ni'n gweud, taw, ochr mythyr mae'r hiwmor wedi dod, wedi datblygu. Wel, mae'n neis siarad â ti, Cari, a pob lwc ar y noson heno Llambed. Diolch yn fawr i ti.